これよりパネルディスカッション1を開始いたします。テーマは各国における審判実務一般についてでございます。では、パネリストの皆様をご紹介いたします。特許庁、田村清子首席審判長。大韓民国特許庁特許審判員第7部、ジョン・ダウォン特許審判官。シンガポール知的財産庁、チャオ・イエ特許審査官。タイ知的財産庁、タイ内閣任命による特許委員会、並びに特許委員会科学パネル小委員会、クリアンサ・カオ・ニャム委員。中華人民共和国国家知識三権局腹心無効審判部知的製造技術審判部門残林部門長。ベトナム国家知的財産庁リー・フイ・アン副長官。以上の皆様でパネルディスカッションを行います。それではここからの進行を特許庁の田村首席審判長にお願いいたします。JPO の田村でございます。本日は各国ゲストの皆様と共に議論させていただく機会をいただきましたこと、ここより感謝申し上げます。どうぞよろしくお願いします。パネルディスカッションの1では、各国の審判制度について、ゲストの皆様から回答いただくことで、各国制度の共通点や相違点が明確化できればと考えております。なお、日本の回答も、掲載しておりますけれども、本日はゲストの方をお迎えしておりますので、ゲストの皆様から回答いただく時間を多く取りたいと考えております。また時間の関係で、ちょっと質問をですね、飛ばさせていただいたり、それから各国の回答を私が簡単にまとめて説明させていただくということもございますけれども、あらかじめご容赦ください。なお、質問に関しましては、資料全体、どこからでもお受けしますので、よろしくお願いします。それでは開始します。はい。まず、1ページ目ですけれども、設問1は特許についての審判制度全般に関する質問です。各国においてどのような審判制度が存在するのか、そして存在する場合、それはどの機関が審理を行っているのかを整理します。投影資料は各庁から事前にいただいた回答をまとめたものになっています。日本以外の国の順番は日本語のあいうえお順になっております。まず韓国は日本とおおむね同様の制度かなというふうに思います。一方でシンガポールに関しましては、各国、韓国、日本とは異なる点がございますので、シンガポールに2つの点についてお尋ねしたいと思います。まず、拒絶査定不服審判につきましてですが、知的財産庁 IPOS では拒絶査定不服審判の審理は全く行っていないということでよろしいでしょうか。Thank you for your question. In fact, we have a very similar process to appeal. It's not really to appeal, it is a process before the application is refused. So once the applicant of a patent receives a notification of refusal, then we don't really handle the appeal. But there is a process right before the application is refused. That is, after the applicant gets a negative examination report containing at least one unresolved issues, and there is still time until they get the notification of refusal. So at that time, they can apply for a process which is examination review. So in this process, we will have another examiner to see whether he agrees with the unresolved issues.
and also provide the applicant a final chance to submit amendment to overcome these issues. However, if after, let's say, submitting these arguments and amendments, there are still unresolved issues, there will be no chance for them to amend again. Thank you for this question. はい、ありがとうございました。結局、その審判はないということですね。それでよろしいですね。審判は行っていないということでよろしいですか？ Right. はい、ありがとうございます。それではですね、もう一つ、無効審判に関しましては、知的財産庁の IPOS と、それから高等裁判所の両方が担当すると回答いただいております。どのような案件が知的財産庁 IPOS で審理されるのでしょうか？お願いします。So, if the only issue is to revoke a patent, then this applicant for revocation can choose either IPOS or High Court to deal with this issue. However, if revocation is part of another court case, for example, it is a counterclaim as a defense to an infringement proceeding, and in that case, IPOS will not handle it. Only the High Court will handle this kind of case. Thank you. ありがとうございます。そのように分けているということですね。理解できました。あと、ですね、それからタイにおきましては、審判関連の業務は内閣に指名された委員会のメンバーが行う制度を導入しているということで、本日お越しいただいたクリアッサさんは、その委員会のメンバーの一人というふうに伺っています。そこでクリアンサスさんに質問なんですけれども、委員会と、それから知的財産庁である DIP との関係を簡単に教えていただけますか？ Thank you for your question. For the appeal against the examiner decision or pre-grant opposition that will be handled by DIP. DIP also have a special group, it's called Technical Advisory Board, which will be nominated by Thai Cabinet. That is one of those members is me. There are 12 members, 6 of them will be nominated and endorsed by Thai Cabinet, will be chosen from specialists in the field. And 6 of those will be chosen from officer beside of outside of DIP. So by forming the joint technical advisory board, we will serve 2 things for the appeal and pre-grant opposition to work as an independent group to give the feedback and draw the conclusions. These are our roles in appeal and pre-opposition. Yes, thank you. はい。大変重要な役目を担っていらっしゃるということで、ご説明ありがとうございました。それでは、中国とベトナムについて見ますと、こちらは知的財産庁がすいませんね、審判業務を担当している点では韓国と日本と同様の制度ですけれども、訂正審判がないという点では異なることが理解されるかと思います。設問1について補足の説明を希望する国はありますか？はい。では、設問1については、移らせていただいて、次にスライド2の設問2の方に移ります。ここでは審理が書面審理で行われるのか、口頭審理で行われるのかを確認します。各国の規定はスライドの通りですけれども、実態について少し掘り下げたいと思います。例えば、日本では拒絶査定不服審判につきましては、法律上は口頭審理も利用可能となっていますけれども、実際にはほとんどのものが書面審理となっています。韓国では査定系審判は原則書面審理、当事者系審判は口頭審理を実施する規定となっています。そこで韓国にお聞きしますけれども、査定系審判において口頭審理が行われる割合と、当事者系審判において書面審理が行われる割合を感覚で良いので教えていただいてもよろしいでしょうか。I will give
my best to give, I will do my best to give the answers within my data and the references. My ITAP of Kipo says this morning we didn't have the statistical data about this question, but if I give the explanation more, in practice, ex parte trials or cases in Korea shall be conducted or examined basically through documentary proceedings, in other words, written hearings, by default. Therefore, in the case of ex parte trials, the percentage of the oral proceedings is expected to be very low. But on the other hand, IPTAP has the procedure of the case briefing section for ex parte cases. It was called as a technical explanatory section. So upon the request from the appellant or ex officio, and then the percentage of written hearing in the inter-party trials, contrary to ex parte cases in Korea, in the case of the inter-party cases, shall be conducted by oral hearings by default. So we can expect the percentage of written hearing is very low. Yes, so at more, as I mentioned, we do not have statistical data for these cases. Thank you. はい、日本と似ているかなというふうに思いました。ありがとうございます。それではですね、シンガポールにお聞きしますが、無効審判について、日本ではほぼ全件について口頭審理を行っておりますけれども、シンガポールでは無効審判についてどの程度の割合で口頭審理を行っていますか？感覚で良いので教えてください。First of all, I would like to say that we have very few revocation cases at IPOS, so I wonder whether the statistics means anything. And also, we don't have published statistics on which one is conducted orally or which one is conducted as a written proceeding. However, although it could be digged out from the published case summaries, but I checked the most recent two cases there were an oral proceeding. So that is my answer. Thanks. はい、ありがとうございました。ではですね、中国にお聞きしますけれども、中国における口頭審理の割合というのはどの程度でしょうか。Thank you for your question. In China, in re-examination procedure, all your hearing percentage is very low because in the re-examination procedure, written hearing is enough to fully present the opinions of the petitioners. So the main practice, in practice, the main is written hearing in re-examination procedure, but in invalidation procedure, oral hearing is the main in practice because oral hearing is an efficient way for both parties have plenty of time to focus on the issues of the two parties. So the oral hearing is main in invalidation procedure, and the written procedures percentage is very low. Thank you. はい、ありがとうございます。こちらも日本と似たような感じというふうに理解しました。それではタイにお聞きしますけれども、タイでは、追加の証拠がある場合に陳述ができるというふうに書かれていまして、陳述というのはおそらく口頭で行うものかと思うんですけれども、一方でその陳述と口頭審理というのは異なるようなふうに思いますけれども、タイでは口頭審理は行っているのでしょうか、行っていないのでしょうか。In Thailand, for the pre-grant process,
or the appeal that handled by DIP and patent committee, we do accept the document. The document itself should comprehensive enough and it should well be prepared, and that would facilitate the process. Because in terms of the oral, so far we didn't consider that yet. Because sometimes we can be mixed with emotion, and emotion can be complicated, and that we see that sometimes if we let that happen, there will be how many oral that you can have, those kind of things, and etc. But coming back to the document itself, so by allowing the channel for document, it can be fair judged by the committee, and that can be ground rules for everyone. So in Thailand, in case that you apply for any kind of application or patent, you can see the process can be straightforward, and you can be happily that you can have enough time to well prepare your document, and your document, if it stands on its own, that would be good for everyone. And I would say, I can firmly believe that the document itself should be comprehensive enough. So for the video, we don't have one yet. And also, coming back to the patent committee, besides of have the technical knowledge in the field, there are one very important thing, and I believe that we trust in that we need to be neutral. So I would go a bit more that for the manual for examiner, we do have the manual for examiner, but for the committee itself, we don't have one in place, because the case can be complicated, and case by case is depend on situation, and they are diversified, and with the growth of the new technology rate, things can be difficult, and that would be really hard to have the prejudice. Thank you. はい、丁寧なご説明ありがとうございました。では最後に、ベトナムでは口頭審理はどのくらいの割合でなさっているか教えていただいてよろしいでしょうか。Thank you. I would say that in Vietnam, the oral proceeding is written in the law. I mean, it is a circular of the Ministry of Science and Technology in 2007, and amended several times. The last time in 2019. And now for the appeal procedure, so the oral proceeding is written in the circular. So it means that oral proceeding can be held during the appeal procedure of IP Vietnam. With regard to the invalidation procedure, the law is silent on that. But in fact, in our actual daily work, we did arrange the oral proceeding in invalidation procedure, but the ratio is very low. For example, in my case, 3 years I work in the Enforcement and Appeal Division. There are only 2 cases. We hold the oral proceeding for invalidation procedure. And the appeal, I think, because we have a first appeal to my office and second appeal to the Ministry of Science and Technology. So I think at the second appeal procedure, normally every time we have oral proceeding at the Ministry of Science and Technology, because my office is under Ministry of Science and Technology. And every time at the oral proceeding, IP Vietnam have to join, because we are the person to resolve the first appeal. So that's why we have to be we have to join the oral proceeding at the second appeal at the ministry. So there are three parts in the second appeal. The first part is the ministry. The second part is the
appealer, appellant, and the third part is IP Vietnam. So do you understand what I mean? And I think and with regard to the written proceeding, written proceeding is obligatory action during the appeal and invalidation procedure. So every time you have to submit the written proceeding, but oral proceeding is required for second appeal cases. But first appeal and invalidation is not obligatory procedure. 詳しい説明ありがとうございました。口頭審理の数自体は少ないようですけれども、するときにはたくさんすることがあるということだと思うんですが、はい。I would say that very low for the invalidation, only 2 cases for 3 years for patent, and very low at the first instant appeal. But second instant appeal at the Ministry of Science and Technology is 100%. 100% is oral proceeding because it is a obligatory action at the second appeal to the Ministry of Science and Technology. So we have first appeal, second appeal, first appeal at my office at IP Vietnam, second at the Ministry of Science and Technology. So second appeal is 100%. はい、詳しく説明していただいてありがとうございました。理解できました。ありがとうございます。ではですね、結局国によって状況は大きく異なる、やや異なるっていう感じですかね。無効審判に関しては、多くのところでは口頭審理はしているけれども、そうでないところもちょっとあると。ベトナムとタイはあまり行っていないと。ただ、拒絶され副審判については、おおむね書面審理によって行われるという傾向が、見て取れたかと思います。それではスライド3の方に移ります。設問3です。で、ここでは、判断の統一のための取り組みを、確認しています。スライドにあります通り、各国では審判便談、それから審査ガイドラインなどの、マニュアルを整備することで判断の統一を図っていることが理解できます。一方で、タイからは、審判部におけるマニュアルはないということで、先ほど詳しくご説明いただきました。専門性が高いということで、マニュアルはないということをお話しいただきました。ということで、ここについては、判断の統一が必要な、特に審判官の数が多い、多い機関におきまして、様々な工夫がなされているかなということが理解できましたので、こちらについてはスライドをご覧になっていただくということにします。後ほど少し似たような質問がありますので、こちらはちょっとご覧になっていただくということで、次に移らせていただきます。スライドの4と5なんですけれども、次に設問4の無効審判に移ります。Excuse me, could you go back to the slide a bit? In last slide, スライド since I'm not represent the court, in case in trial, it should not be involved in my standing here. And I could not say, currently there is no manual for proceeding of the board. In this sense, is for appeal or pre-opposition, okay? But for the examiner, we do have the manual, and JPO know that very well because we made a trip and we have a good relationship. But the trial is belong to the court, so that should take it out from this sentence. Otherwise, it can be misunderstanding with the Ministry of Justice that I could not be on that, you know. Thank you. わかりました。ありがとうございます。ではですね、スライドの4、5の方に移っていただいて、無効審判の方に行きますね。タイにつきましては、先ほどもお話ありましたけれども、裁判所が無効審判を審理しているということなので、タイについては付与前の委任申し立ての手続きについて、ここでは表しております。まず、設問の 4A なんですが、こちらは無効審判における手続きを確認しています。各国より回答いただいた内容を、ここでは日本語だけになっていますけれども、日本語で示しております。各国において手続きが異なりますけれども、ここでは詳細には触れませんので、後ほど資料をご確認いただければと思います。では、スライド6の設問4の B に移ります。
無効審判において請求人が提示していない無効理由を合議体が採用可能であるかということを確認させていただきます。スライドをご覧いただくと、可能であるという国と可能でないという国に分かれています。また、可能であるという国におきましても、様々な制限が課されています。そこで可能であると回答した韓国、タイ、中国にその実態をお聞きしたいと思います。例えば日本の場合は無効審判において請求人が提示していない無効理由を合議体が採用することは可能なんですけれども、職権審理というのは補完する程度にとどめるという傾向にございます。この点につきまして韓国における実態を教えていただけますでしょうか。According to the Article 159, if you see through the PowerPoint, a panel of judges may examine the reasons that have not been pleaded by a party or the inventor. However, in such case, the parties and interveners shall be provided with an opportunity to submit their opinions and argument within a specified period. But in practice, it's very rare cases for administrative judges. Whether the panel adopted the new reasons, it does not presented by the requesters or dependent, or panel adopt the new evidence other than that provided by the demandant. It's very rare cases. So my IP tab of KIPO do not have any necessity to statistical the data. So, but if I just estimated the rate of this kind of cases related to question 4B and the next question C, the rate of these cases, it would be very low. In practice, we don't have the situation, this kind of case. Yeah. Thank you. はい、ありがとうございます。ここに規定はあるけれども、それほどは起こることがないと、レアなことだということをご説明いただきました。ありがとうございます。タイにおける実態を教えていただいてもよろしいでしょうか。In terms of providing new evidence or to supporting the demandant, in that regard, certainly there is no any restriction by the law, but if the reason fall in the same article, the panel can adopt new reasons. That is what we practice, and we will try our best for the benefit of the party that asks for providing the evidence. Thank you. 請求人が提示していない理由を職権で審判官が探すことができるか、審判官が審判官ではないのかもしれませんけれども、請求人がおっしゃっていないその異議の理由で取り消すことができるかっていうことだとどうですか？ You mean the committee by themselves? Typically, we don't intervene with that process because that would be lead to other troubles, and that part will depend on DIP or examinees what would they think of. But for the panel, we will look upon the document. Thank you. Is that good? わかりました。そうするとどちらかというと、これは今はイエスとなっていますが、同じ条文ならば良いということですけれども、どちらかというと、その委員会が独自でまた新たにその無効理由を書くということはないという感じということでよろしいですね。独自にはない。Yes. そうです。そうですね。はい、ありがとうございます。では中国はいかがでしょうか。
In the PowerPoint, the answer of China is yes. We adopt in some cases, but with strict restrictions. The panel usually performs examinations pursuant to the scope requested by the petitioner and only on the courses and evidence submitted by parties. And the panel bears no obligation of comprehensive examinations on the validation of the patent. The panel may conduct examinations ex officio in some conditions, such as one condition is the causes raised by the petitioner are obviously inappropriate to the evidence submitted. The panel may change ex officio in the causes to the suitable ones. And number 2 case is a patent obviously falls within the subject matters excluded from patent protection. And the defect is not indicated by the petitioner. The panel will ex officio to accept the reasons. Not accept the reasons, to use the reasons in the invalidation procedure. And the 3rd case, maybe a patent have such a defect not indicated by the petitioner as to inhibit further examination on the causes raised by the petitioner. The panel may introduce an ex officio co-responsible cause to the defect into the course. So in this circumstance, the panel will conduct ex officio actions, but we will investigate fully in the oral hearing procedure to let parties know the reasons and let him fully present their opinions. Thank you. はい、ありがとうございます。もしかしたらその設問の 4B と 4C は一緒にお伺いした方が良かったかもしれませんので、もう一度今の3国に、クリアな形で質問させていただきたいと思います。まず無効理由として異なる無効理由、無効審判請求人が、主張していない無効理由で無効にすることができますかと。例えばその進歩性がないというふうに無効審判請求人が言っているところを実は記載要件が満たしていないんですといったような理由で無効審判を進めていくことが可能かどうかっていう点が一つ。それからもう一つ 4C に関して言いますと、これは例えばその進歩性の無効理由が、提示されている中で、証拠を新たに、審判の方で探してその証拠を使って、無効ということができるかどうかというその2つです。一つは無効理由を、審判合議体が新たに提示していいかどうかということ。それからもう一つは証拠を新たに提示してよいかというその2つに分けてお答えいただければと思います。ちなみに日本では無効審判請求人が提示していない証拠を合議体が採用することは可能ですが、その場合は必ず合議体は無効理由通知を送って当事者に意見書や訂正請求書の提出機会を与えることになっています。すいませんが、韓国その無効理由を追加できるかどうかって、稀だというふうに先ほどおっしゃっていただきましたが、その点をもう一度確認いただくことと、それから証拠を新たに提示することができるかと、その場合に何かするのかどうかということについてお願いします。Yeah, about the question number 4C, in Korea, according to the Article 157, the evidence may be examined or preserved upon request by the party, intervener, or interested party, or ex officio. In that sense, in the case of ex officio request, the administrative judge, we should notify of such fact to the parties and the interveners or
interested parties to submit, to provide with the opportunity to submit their opinion or argument thereof. So, as I mentioned above, the rate, related to the rate, is also, it is very rare cases. So I estimated it would be very low rate. Okay, thank you. はい、じゃあ、タイをお願いしてもよろしいでしょうか。Could you repeat your question again, please? あ、わかりました。ですね、無効理由を新たに、委員会が提示することはできないという理解で良いですかっていうのが一つの質問です。それから、証拠を委員会が新たに提示することもできませんかという質問になります。その二つについてお答えいただけますか。For the additional evidence in order to support of the appeal or allegation, shall limited only with the issues stated in the appeal, and the board shall find any facts in the present document in order to decide whether or not the invention is invalid. Yes. すいません。ちょっと勘違いしてましたけれども、タイに関しましては、付与前の意義について、登録前の意義について今、ディスカッションしてるんでしたよね。なので、付与前の意義について同じ答えをお願いしてもよろしいですか、今の質問について。もしお分かりになればですけど。The answer is applied for the pre-grant opposition. Is not doing anything with the trial because the trial handled by the court. Because talking about that, many of us might confuse why Thailand doing that because each country we have their own process, right? But as Ms. Yasuda, Ms. Futoshi pointed out, there are many cases for invalidation, so many, and the court will handle so much. So in Thailand, we will have the process to appeal or for pre-opposition, and this will bring to the patent committee that will help to accelerate that process to make decisions, right? And the question is asking about can we adopt the new evidence, but it needs to be limited, and it should not change the right or obtain the new fact or new claims, things like that. Otherwise, it needs to go back to the beginning. Yep. はい、ありがとうございます。そうすると、この 4B とか 4C はイエスと書かれてましたけれども、かなり限定的なものというふうに理解できました。どうもありがとうございます。それでは中国、繰り返しになりますけれども、無効理由の追加ができるかどうかということと、証拠の追加ができるかということの2点について、別々にお答えいただければと思います。おそらくその両方できるけれども、レアだという回答になるのではないかなと推測されるのですが、確認させてください。Okay, yeah, and I first answer the questions that if we adopt new evidence, the answer is yes, but we adopt new evidence with very strict restrictions. And the panel, in some cases, for example, a panel may determine ex officio whether a technical means belongs to a common knowledge of the art and may introduce such common knowledge evidence. So this is the new evidence that not presented by the petitioner, but it is new evidence introduced by the panel. And the other case is panel may use other parts of the evidence not alleged by the demanders, and the panel will investigate fully at the oral hearing. And the panel
don't change the way of evidence combination. And so it is very strict restrictions of receiving new evidence. And that's my answer. And is there other questions I missed? それで、 Okay. それで大丈夫です。はい、ありがとうございます。採択とおっしゃってるので、どちらかというと、無効審判請求人が提出したものの中での採択ということをお答えいただいたんですかね。合議体が自分で証拠を職権で探すということはしていないということになりますか？ Yes, actually, sometimes that is not new evidence. Just the panel think maybe most cases is that a technical feature that it is a common knowledge, but to objective to determine, sometimes the panel will introduce a document. In fact, that is not evidence, but sometimes it is to support the results of the decision. I think. And the evidence, I think it is a lawful document that new evidence we seldom adopted. はい、よくわかりました。顧問なんですかね、技術常識に関するようなものですと、合議体が採択することがあるということがよくわかりました。ではですね、ちょっと次に移らせていただいて 4D なんですが、無効審判請求人が複数の無効理由や証拠を示した場合に、すべての無効理由や証拠についての判断結果、判断理由を審決に示しますかということを確認します。で、各国同様の回答となっていまして、基本的にはすべての無効理由と判断理由を示すということですけれども、ただ中国だけなんですが、原則すべての理由を審決に記載するとしながらも、他方で合議体が一つの請求項を無効とする結論を示した場合、他の理由は判断しないというふうに回答されていますけれども、この点について補足説明いただけますか？例えば、支持できると考えられる無効理由が複数あった場合、3つとかあったときに、1つの無効理由だけを判断するということがあるということでしょうか？Let me explain to give more information. And every reason and evidence will be investigated fully in oral hearing procedure. But we have, the panel will not give the primary opinions to the parties, not like a GPO. So the panel in China will investigate fully every reason and evidence in oral proceeding. But before the decisions make, if the panel think there is one reason that could make the patent invalidate, the panel will analyze the reasons in the decision very carefully. And because the claim has been invalidated, so there is no need to analyze other reasons, because the claim is invalid. So for examinations efficiency and to speed up the examinations of speed, if one conclusion is supported and determined, and withdraw the conclusion. So in the decision, it appears just the only reason that supports that
means the claim is invalid, and other reason will not be analyzed, but it will be fully investigated in oral hearing. はい、ありがとうございます。このようにしますと、審決が分かりやすい、また審判官の負担は少なくなるという利点はありそうですね。他方で先ほどの例においては、例えば審判部における無効理由が裁判所で覆された場合には、また残りの2つの理由について、また審決に書かなくてはいけないというような、そういうこともあるのかなとはちょっと思ったところです。では、スライドの9に移らせていただいて、設問 4E です。こちらは無効審判において訂正が可能かを確認します。訂正が可能である韓国、シンガポール、日本についてはおおむね同様の内容となっています。ただ、スライド10の方に移っていただくと、中国は訂正は可能ですが、付与された特許の請求の範囲に含まれない技術的特徴の追加は一般的に認められないという条件があります。この記載によると、訂正できる事項というのは、いずれかの請求項に記載されている事項に限られる。すなわち、請求項に記載のないものをですね、そういう用語を用いての訂正はできないというふうに理解できますが、それでよろしいでしょうか。In China, it's amended claims must be very careful, and all features will come from the claims granted. The reason is the granted claims should be very predictable for public, because there are so many technical features in the description. And if the granted claims did not have the details in the scope of the granted scope, the public will not predict what exactly the claim is. So in Chinese invalidation procedure, correction is very limited, and they can only add features from the granted claims to have better predictable. はい、ありがとうございます。後ほどのドローンの IT の事例でも、このあたりについてまた中国に説明していただけるかと思います。ありがとうございます。あとですね、訂正ができないと回答した2つの国について確認しますと、タイでは訂正は一切認められないというふうに理解できます。一方でベトナムにお聞きしますが、ベトナムでは訂正ができる場合もあるというふうにお答えいただいてますが、訂正が可能である場合についてご説明いただけますか。So, as specified in my answer to the question, the correction or amendment is not allowed in the appeal procedure or invalidation procedure, except the case that the mistake for the correction or amendment is made by my office. For example, the case that if the applicant want to protect a certain set of claim, but the IP office issue is another set of claim. So I think there are so many reasons that made by the IP office. So in that case, of course, in mistake from the IP office, so we have to correct it. So that's why I mentioned here that it is made subjectively by the IP office, so we have the responsibility to correct it. If the applicant discover and show it to the office, in other case is not allowed, because you know that when you correct a claim or correct or amend the claim, the scope of protection is changed. So it means that the scope of right is changed, and it may have a certain impact on any third party. So that's why we have to be very careful with the amendment and correction. And now here I think maybe if some attorney you have patent prosecution in Vietnam, you may have some problem with the correction relating to the translation of the specification from, for example, English to Vietnamese. Quite a lot of numbers now is awaiting, because the attorney in Vietnam, they want to correct the terms in Vietnamese translation of patent specification.
And we are thinking about the procedure and guidelines for that correction. It is under drafting. It is not concluded yet. But we think about how to permit the applicant to correct, not amend. Correct means there are some terms is not in conformity with the original language. So it is maybe, I think in future we will issue a guideline for that, for the correction like that. But amendment is not allowed. If it is not, there's a reason it's not made by the office. はい、ありがとうございます。訂正はほとんど認められないということ、それからその誤訳のようなものに関しては、これからガイドラインを作っていく途中だというお話、どうもありがとうございました。それでは、次の設問の4の F に移ります。ここでは請求の、無効審判の請求成功率を回答いただいていますけれども、制度の違いなどがありますので、単純な比較はちょっと難しいかなと思います。したがって詳細についてはこの場で触れませんが、後ほど資料をご覧いただければと思います。それから、質問の 4G ですけれども、無効審判が決着した段階で、はい、スライド12ですけれども、類似するクレームの特許の無効審判が提起された場合に、審判部で特別な対応をしますかということを確認します。スライドをご覧いただくと、中国と日本はおおむね同じで、口頭審理を簡潔にするなどの効率化を図っています。韓国では同一の審判官を任命する。それからシンガポールでは証拠の準備をする期間を、短くするなどの工夫を行っているということです。はい。ではここはですね、説明で、次に移らせていただきたいと思います。スライド13からは、扶養後の異議申し立て制度に移ります。ただ、この扶養後の異議申し立て制度は、先ほどのスライドで見ていただいた通り、韓国と日本のみが、この制度を持っています。それから制度はとても似通っていることが、今回の、調査で分かりました。従いまして、この扶養後の異議に関しましては、スライド13から17をですね、後ほどご覧になっていただくということで、開催していただきたいと思います。なお、一点、スライドの18に移っていただいて、こちらでは、異議申し立てにおける申し立て成功率というのを質問しています。で、韓国では制度別の請求成功率は公表していないということですけれども、確認ですけれども、韓国の回答では、エクスパルテの請求任用率と書かれていますけれども、エクスパルテ、査定系審判に異議申し立てが入っているということで、良いですかという確認になります。よろしくお願いします、韓国。Yeah, related to the question 5F, in Korea, we have different name for post-grant opposition. The post-grant opposition is also known as the application for revoking a patent. So totally different name. So the slide shows us the rate of the ex parte. The rate of request granted per ex parte, it means the sum of the post-grant opposition, percentage of post-grant opposition, and percent of the appeal against the examiner's refusal, because the ex parte cases include two trials, not the revocation and the appeal against the examiner's refusal. So, if we think of this post-grant opposition, the total number of the petition for the post-grant opposition is very small. So, we can guess it affects the total percentage of the figure do not have much effect on the total percentage of ex parte rate. So, anyway, the answer is that this figure includes the two types of the request of granted. Okay, thank you.
はい、ありがとうございます。そうしますと、ここにある数字は、異議申し立ての成功率ではなくて、査定不服の、審判の請求の成功率も含んでいるということなので、ちょっと付与後の異議の申し立ての成功率を、考える際には、参考にはならないかもしれないですね。はい。ではですね、スライド19と20で、拒絶査定の不服審判の方に移らせていただきます。なお、シンガポールでは、拒絶査定不服審判の審理は裁判所で行われますので、設問6はシンガポール以外の5カ国の制度を比較したパネルになっております。設問の 6A のところでは、拒絶査定不服審判における手続きについて回答いただいた内容をスライド19と20に示しました。ここでは詳細については触れませんが、ご関心のある方は資料をご覧ください。そしてスライド21の設問 6B に移ります。拒絶査定不服審判において補正が可能かという質問になります。中国と日本以外の国では補正ができないとされています。ただ、補正ができると回答した中国と日本も補正の要件を満たす必要がありますということが書いております。それからタイとベトナムでは補正ができません。韓国は再審査制度があって、再審査制度を選択したときには補正ができると。しかしながら、拒絶査定不服審判の請求をした場合には補正はできないというふうに回答いただいているように思いますけれども、この点について補足の説明をお願いできますか？韓国。すいません。韓国に事前にちょっと質問を聞いていなかったので、今のものに関しましてはすいません。韓国がそのように回答いただいたという点になります。ですから、韓国は再審査制度では補正ができるし、拒絶査定不服審判では補正ができないということです。では次に移らせていただいて、設問の 6C、スライドの22に移ります。拒絶査定の不服審判において、審査官の拒絶査定、違憲査定が支持できないときに、拒絶査定の理由と異なる拒絶の理由を発見した場合の対応を確認します。この回答は各国それぞれ異なりますので、各国に確認します。まずベトナムに質問ですけれども、法律に規定されていないということは、自由に拒絶理由を通知できるということでしょうか。あるいは規定されていないので、拒絶理由を通知する権利というか制度が審判にはないということでしょうか。また、追加のサーチや差し戻しなどについての審査部との関係についても教えてください。I think we will agree with me that in the appeal procedure, you find a new reason to reject the patentability of an application is not fair for the applicant. I think it is a big mistake of made by the IP office, made by the examiner. So in our law, there is no regulation. It is not specified that what can you do in case you find a new reason for refusal in the appeal procedure. But I think it is not so often with patent application, but I think a trademark is sometimes happen. And if you allow the right, the IPR still remain, so it may harm the public, especially in terms of trademark. So that's why even it is not specified in our law, but normally we return the application to the examination unit. And of course, the application have to be examined again with maybe the new reason is included in that procedure. And I think it is not fair for the applicant, and we should avoid to that case happen. I think it is not specified, but we treat the case like that, as I just explained. Yes. It is not specified, but we do like that. So we return the case, return the application to the examination department, yes, for re-examination. Yes. Sometimes, but it is very dangerous. Maybe the office may be sued by the, for example, the patent owner for that.
クリアな説明ありがとうございました。ではですね、次に中国に質問しますけれども、中国は一般的にと、ノーマリーというふうに記載されていますので、特別な場合には拒絶理由が、通知されることがあるというふうに理解できますけれども、原査定の理由と異なる拒絶の理由を通知する割合がどのくらいあるのか教えていただけますか。Maybe I have not the statistics of the rate, but I can introduce some of the cases to provide some information. And our panel normally examines only on the grounds and evidence which the decision rejection is based. But if the panel confirms the existence of the defect after re-examination, it shall make a decision of upholding the rejection decision on the basis of grounds and evidence in such case. For example, the defects for which is sufficient to reject the application on the basis of other grounds and evidence of which the applicant has been notified before rejection. For example, in the substantial examination procedure, and the first notice have noticed applicationer that evidence 1 plus 2 can't refuse the rejection. But the rejected decision is based on evidence 3 and 4. And in that case, in re-examination procedure, if the panel think 3 and 4 is not enough to reject, but evidence 1 plus 2 is sufficient to reject the claim, that we will support use evidence 1 plus 2. That means the claims have no, will not be granted. And in this kind of procedure that maybe shorten the examination's time period, because if the re-examination just examined the evidence 3 plus 4, it will be back to the substantial examination. But the examiners think evidence 1 plus 2 is will reject the claims, and it will again into the re-examination procedure. It is a long, it's waste of time. So in this case, and the panel will use evidence 1 plus 2 to make a decision. That is the case. And the other is if the defects which are not indicated in the decision of rejection, but are obvious and substantive or of the same nature with those indicated in the decision of rejection. That means the basic is the same. That is means if the claims will not be granted for reason that has been told the applications, and to shorten the examinations period, we will use the reason that different from the rejection decision. And but in this case, the panel will notify the applications of all the reasons for refusal found, and gives the applicant plenty opportunity to submit a written opinion. That's my answer. Thank you. はい、ありがとうございます。審査部に戻すことはあまりしないんですか。それとも審査部に戻すものもあるのだけれども、審判で判断ができるものについては審判で判断をするという感じですか。Let me confirm the information that I got a red message. Do you mean is it very often
to have to in this case. Not very often, just case by case, that the basic idea we hold that we substantially examine the patent. If it will be granted, it is the base rule. If it will not be granted on the said evidence, we will make a decision. But the case is not very much that the reason is different from rejection decision. Am I got the right information from you? いえいえ、とてもよく理解できました。その審査で、拒絶査定の理由が示されていて、審査官が理由の1と2で、1と2と3と4が書いてあって、3と4は支持できないけれども、1と2で支持できる場合には支持していくというのお話についてよく分かったんですけど、審判部で、新たに拒絶理由を通知することがあることもよく分かったんですけれども、基本として、審査部に差し戻すということがあるのかどうかというのをまずお聞きしていいですか。If the claim have not inventive step based on 1 plus 2, it will not back to the substantive examiner. It will make decision on the panel decision that the claim has not have no inventive step. It will not back to the prior examiners, and it will conclude it in the re-examination procedure. はい、わかりました。ありがとうございます。ではですね、ちょっと時間がなくなってきてしまって、すいませんね。はい、単位に関しては、通知する権限がないという回答でしたので、おそらく通知をしないで拒絶査定が維持できるかどうかについて判断をするということだというふうに、解釈しました。では、端的にお聞きしますけれども、イエスかノーでお答えいただけるとありがたいんですが、審査部において、行った拒絶査定を維持できないときに、審査部に差し戻すのかどうかについて、イエスかノーで教えていただいてよろしいですか。I think practically, if the person who asks for such claim and they accept it at the beginning, and even though the board by itself has no power to notify or to involve in such a decision, so it depends on the person who demand for the right or for the protection or for such invention that need to come up and makes the appeal. Yes. So for it has nothing to do with the board. You know, that's what I'm saying. Because so many things that we need to take care. And if we found a little bit like kind of the board went to the bed and has the nightmare and then just suddenly wake up with the new things, that's the reality, you know. And the person who in charge or act for it need to take care of that. And that I think that is the process in general. As the representative from China say, it's very rare case. And exactly for that rare case, I would be happy to see the real case because it's, to my knowledge, in our experience, we don't have one. Thanks. はい、ありがとうございます。で、最後に韓国に質問ですけれども、韓国でも拒絶の理由は通知できるようですが、どの程度の割合で拒絶理由を通知しているか教えていただきたいということと、ただ追加のサーチとか差し戻しなどの審査部との関係について教えていただければと思います。Most of my answer
about the many questions are inclined to the uncommon cases, include question 6C. When there is new reasons for rejection, the administrative judge serves the notice of submission of written opinion by appellant. In practice, it is not usually or not common in overall cases include the different technical fields. So, but in the chemistry field, I have a few cases in my whole experience of administrative judge. So my IP tab of KIPO does not have the statistical data for these cases because very rare and very small cases. Yes, thank you. はい、ありがとうございます。日本ではその拒絶立て副審判において拒絶立てを支持できないときに審査部に差し戻すということはもうほとんどやっていなくて、審査官が職権の審査をして新たな拒絶理由を発見して拒絶理由を通知するというふうにしております。一方で、おそらくですけど各国からの説明を判断させていただくと審判段階において拒絶理由を新たに発見して通知するということは、非常にレアであるということが分かりました。ということで日本の運用は今回の3カ国の中ではやや特殊であるのかなというふうに思ったところです。ではですね、次ちょっと駆け足でちょっとだけさせてください。スライドの23は、拒絶立て副審判の請求成功率が書いてございます。こちらもですね、統計あるところとないところがありますし、取り方も違うので、申し訳ないんですけれども、後ほど資料をご覧になっていただければと思います。それからスライド24ですね。こちらは、ちょっとその外部の方からも、聞いてほしいというお話があったので聞かせていただきます。ワンポータルドシエなどを参照して外国における審査状況を確認しますかという質問です。日本では基本的に外国の案件についてワンポータルドシエを使って、審査状況を確認しております。で、韓国、シンガポール、タイも日本と同様に参照していると回答いただいています。ここではシンガポールにお聞きしますけれども、シンガポールにおいては条件付きで回答、参照すると回答いただいていますけれども、その条件について補足説明いただけますか？ The condition is exactly as what is shown in the slide. There must be at least one party that brings this foreign prosecution up in the proceeding. Well, usually this proceeding should be at least beneficial to one party, and it is such proceedings are such foreign prosecution information is also public and very easy to get. For example, from the OPD. So, if they think it is useful to their case, of course they will use such information. Thanks. はい、ありがとうございます。クリアな説明ありがとうございました。で、スライド25はご覧になっていただいた通りなんですけれども、裁判例を踏まえた運用や施策がありますかということですね。ということで、こちらは、おおむね、一連の国でも、記載をいただいています。で、韓国では特に様々な資料を作成しているようなんですけれども、もし補足説明がありましたらお願いします。Yes. My IP tab of KIPO, Korea, has published a lot of other materials, except for the slide 25, number 1 and 2. And also I introduced the various kinds of the material related to the question number 3. And we published at first we published the case book, that summary of the patent and Supreme Court decision by different technical appeals to give the better opportunity to current trend in the latest the court decision for the administrative judges. And more, another publishment include the fundamental guide to IP tab proceedings and oral hearings guidebook or manual for standardized or written decision.
in order to help the administrative judge with a different year of experiences from the beginner, the newly appointed judge, to experienced IPTAP judges. And also we hold the quarterly the discussion on landmark cases based on different technical fields, and we have the recent IPTAP and court cases. And also IPTAP has a research and working group on patent litigation practice, which involves 7 relevant organizations, including HIPPO IPTAP and District Public Prosecutor's Office, and High Public Prosecutor's Office in Daejeon, and 2 universities in law school. And also we hold the search meetings and seminars about patent litigation 6 times every year, so every 2 months. It's very helpful to ensure high quality of trial and appeal and litigation proceedings. And we discuss and study legal and technical IP issues together with academia. The more important thing is all of these materials are provided in e-format, the computerized system. We can be available on the IPTAP website. Thank you. 非常に充実した取り組みがなされていることが理解されました。ありがとうございます。ではですね、口頭審理の方にちょっとだけ移らせてもらいます。設問の QA ですけれども、口頭審理を円滑に実施するための工夫について確認しています。特別な工夫があると回答いただいた国の中から、特にシンガポールから説明いただいてもいいですか？よろしくお願いします。In fact, we have, to smooth the conduct of the oral proceeding, we have one case management conference before the oral hearing. But in fact, in the process, there are a few case managing conferences. The first one could be held after the 2 parties submitted their facts and their arguments. And then there will be a conference to discuss whether they want to proceed, or do they want to engage in like alternative resolution options, things like that. And after that, if they wish to proceed, then they will submit evidence to their facts. And then after that, after the evidence are submitted, there could be another case management conference to see what is the evidence and whether there should be any re-examination that engaging the examiners. And then after that, it will be the hearing. But before the hearing, there will be this. I think this is the most important case management conference, which sets out the parameters of the hearing, and then they will discuss the conduct of the case, and the parties will also be asked to prioritize their prior art and reasonings, so that we make sure that the most important reasons of prior art are always dealt first. So I think overall there are a few management conferences that help smoothen the whole process of the revocation proceeding, but the last one is the one that helps with the actual hearing. Thank you. ありがとうございました。ちょっと事前では韓国と中国からも説明いただくことになっていたのですけれども、時間の関係ですみません。次の質問に移らせていただきます。スライド27で、オンラインの口頭審理が、いずれの国でもできるというふうにお答えいただいていたと思いますけれども、利用率がちょっとだけわからない国があるので、端的にもしよろしければ、大体どのくらいということで教えていただければと思います。シンガポールですけれども、オンライン口頭審理の割合は、おおよそどのくらいでしょうか？もし分かれば教えてください。I'm very sorry because I don't work in the hearing department, and this type of information I don't think it is publicly available. はい、ありがとうございます。ベトナムはいかがですか？
オンラインの口頭審理、もしなさっているようでしたら、大体どのくらいかって、No, no. わからノーというのは、 No case. ノーケースですか？ It is allowable, but no case happened during COVID-19 pandemic. But it is allowable even now, but it is not happened yet. はい、わかりました。これから行われるかもしれないということですね。様々な観点から議論させていただいて、各国の審判制度についての理解が大変深まったと思います。以上をもちまして、パネルディスカッションの1を終了いたします。